El árbol de los recuerdos. Texto e ilustraciones de Brita Tenkentrump. Había una vez un zorro que vivía con muchos otros animales en el bosque. Zorro había tenido una vida larga y feliz, pero ahora estaba cansado. Muy lentamente se dirigió a su lugar favorito en el claro del bosque. Miró a su alrededor, observó su querido bosque una última vez y se tumbó. Zorro respiró profundamente y cerró los ojos para siempre. Todo alrededor de Zorro estaba tranquilo y en paz. La nieve comenzaba a caer con delicadeza, cubriendo su cuerpo con un suave manto. Búho, que había visto a Zorro desde lo alto de su árbol, bajó volando y se posó junto a su amigo. Búho estaba muy triste. Conocía a Zorro desde hacía mucho tiempo y sabía que había llegado la hora en la que su amigo debía partir. Uno a uno, los amigos de Zorro fueron llegando hasta el claro del bosque. Primero ardilla y comadreja, luego osa, ciervo y urraca, y finalmente coneja, ratón y otros se fueron sentando a su alrededor. Todos querían a Zorro. Siempre había sido bueno y cariñoso. Ninguno podía imaginar la vida en el bosque sin él. Los animales permanecieron silenciosos durante mucho tiempo. Búho fue el primero en hablar. Sonrió cariñosamente y dijo: "Recuerdo cuando Zorro y yo éramos muy jóvenes. Cada otoño jugábamos a atrapar las hojas que caían de los árboles". Los otros animales sonrieron al recordarlo. Ratón susurró: "Recuerdo que Zorro adoraba el atardecer. Le gustaba sentarse aquí, en este mismo lugar". Los animales lo recordaron. Muchos de ellos se habían sentado allí con Zorro para ver la puesta de sol. Era un recuerdo feliz y sus corazones comenzaron a sentirse menos tristes. Osa recordó que Zorro había cuidado de sus cachorros una primavera. Coneja sonrió cuando contó la historia de cómo Zorro había jugado con ella al escondite entre las altas hierbas. Ardilla habló del pasado invierno, cuando Zorro le había ayudado a sacar las nueces enterradas en la nieve. Uno tras otro, los animales fueron recordando sus historias favoritas con Zorro. Zorro, con su cariño y amistad, había formado parte de las vidas de los animales del bosque, y todos, al recordarlo, sonrieron. Mientras los animales hablaban, una pequeña planta naranja comenzó a brotar de la nieve en el mismo lugar donde Zorro se había tumbado. Pequeña y delicada al principio, apenas visible. La planta se hacía cada vez más grande, más fuerte y más hermosa con cada historia.
durante la noche, los animales hablaron de Zorro. Y por la mañana, la planta se había convertido en un pequeño árbol. Cuando los animales lo vieron, supieron que Zorro seguía estando con ellos. Pasaron días, semanas y meses, y los animales seguían recordando muchas historias sobre Zorro. Sus apenados corazones comenzaban a sentirse mejor. Cuanto más recordaban, más crecía el árbol, y más grande y hermoso se hacía, hasta que se convirtió en el árbol más alto del bosque. Un árbol hecho de recuerdos y lleno de amor. El árbol de Zorro era tan grande y fuerte como para acoger a todos los animales. Siempre estaba lleno de vida. Entre las hojas, los pájaros construyeron sus nidos y búho cuidó de sus nietos en las ramas. Ardilla encontró un hogar en el tronco. Y osa, ciervo y coneja dormían cada día bajo su sombra. El árbol dio fuerza a todos los que habían querido a Zorro. Y así, Zorro vivió en sus corazones para siempre. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.